Dah lama kami tak berjalan-jalan di Bukit Bintang. Teringat ada satu gerai yang lama saya tak pergi. Sampailah kami ke French Fry yang terletak di Jalan Bukit Bintang, KL. Saya masih ingat dulu hanya menjual fries. Sekarang dah ada kedai dan ada bermacam-macam menu lagi. Kami order Nashville sandwich, Nashville chicken tender, classic fries, Cheese stick dan mandi rice. fruit juice ini very interesting sebab diperas segar depan-depan tanpa campuran air atau gula. Murah gila pula sebab bukan menggunakan sebiji tapi beberapa biji buah dalam secawan. Ini staff recommended coklat strawberry. Manis-manis macam kami. Tunggu punya tunggu, tiba-tiba semua order kami datang sekali. Mestilah minum dulu. Wow, the juice is so good. Tak menyesal kami makan di sini. Portion sini memang besar, harga pun berpatutan. Makan Nashville sandwich ini panas-panas, it was so crispy. Mantap. Ini cheese stick kami highly recommended. Masuk ke dalam mulut, rasa macam sugar. Fries ini sangat outstanding. Bayangkan mereka menggunakan kentang segar dan bukan yang ready made. Saya berani kata, so far, this was the best fries for us. Bagi penggemar fries, sini highly recommended.